Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Markô čih črăn 1, črăn 12 truh pơ trŭng 15. Lơm anŭn mơtam Jua Adai tơlư̆ Yêsu amăng tơdron plĕč. Hăng Yêsu dŏ amăng tơdron plĕč 40 hrơi, añ kơ Satan plư. Ñu dŏ tŏng krah hlô glai. Hăng ƀing yang hiam wih wang brơi kơ Ñu. Laih arăng jao ba Yôhan, Yêsu nao truh pơ čar Galilê pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Khua Yang Adai tui anai: Tloh kơnol kơ hrơi laih, dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih, wơ̆t glaĭ hăng đaŏ gưt bĕ kơ tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi.